Аматага жарыктаг болу кейне тыынча 1991 сыллақ қатар иллен үлелегіттен үтегеске кубылтан нехленняға осколог олыргар үле жарбанкатын ағас аан күндерін тергер. Бұ күндерге кейін тыс риттен промышленныска дендивистеяқ жарбанканы амма нехлегер тірейді. Бұтығынан Лия Станиславская білімнәйет материалыгар көрін. Улемесетин болуну руку сылларга билинги декемген эйленне сүрін кылғатынан болар. Амма лугар жарыктаг болу кейнегер, күн бүгін 360-тан тақса кейе учокка турара билдер. Кейнелерге кейін үгі сүріттәк көмінітерен, бұ сылылар ұсыта апшестіні лағатардан, бәйелерін жаларын тәрінәлілергер үбінен кылғыз болжақтақ курстарға үйеренен идеалаларығар көмәлісті. Сылай тәрілері шөй болы, ярмақы. Үлеті хоқта көші, кәрін қысытасылағын учокка тұрақын бағдақыны тұраған зайындастырғы. Тысириттен промышленноске дендивистақ жарбанкаға алта улыхан промышленной тәрілті үлемесетін тағарды. Манна бағалақ жан резюмелерін суруян, әппеткелерін әрене көтеллер. Беги улыс бұтыларды промышленноске барен бағала, беген бігеқа білдеріне ұтыптан таққа кейі бар. Оларды бүгін бұ жарманка күттіңі ұлағы жалар. Промышленнос иделерігер бес олы ұтты бұт. Үйеріқті саналары ұйарқан болан бігі бұл ұттан қатшы бұт, көрілі бұт, үппіт қатшы бұт, кәмейінен көрен бұт промышленнос иделерігер бұл ұтшаттары Мұстыбыт бар жаңға ұскола өрін әтшілергер техникумдарын туғынан білігіндерділері өреққан ғырдылар. Бұ техникум бұлғаттым бұл аңа иделерге ләтті әдөші өпсая алтта дағы өрдір. Оның құлыбыра ол локомотивы кейлер, вагоны, сертутача сыжыды. Ити күрдік жарбанка сылын сұрығын сетен кығалғалағы жаңға сүйбе ама берені үрелі қамнаста болаларығар күйіс кәме болы. Лия Станиславская, Михаил Мишанов, Илья Лыткин, Саха телевидениеті, Амма.